Yo, di, hîrê. Hî, îta ça, şima kum? Tute, se bî? Ez estanik wena. Ez zûna, ez zî nîwena se. Ço nîwena. Î. Yok est, yok çin. Yok edelek est, yok iz bedelek. Daye edelek bedelek yo ra şin. Vuna ez şina çerena, şima ra şit ana. Edelek bedelek vuna tamam daye. Biz vuna şima çer berenî ke? Edelek bedelek hene vuna tamam daye. Biz şina çerena, verg yena. Qeybax, ma zuna verg se ken. Gura verg bellî. Şina, yena, yena vuna tak, tak, tak. Verg vuna ez daye şima. Edelek bedelek îna unîyen. Ne wille, ti daye ma nî. Daye ma îna sipî ya, çare ya sîya. Verg şin xu boye ken, hene ome. Yena, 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 tak, tak, tak. Edelek bedelek vuna ma ra vaj ti kum a? Verg vuna ez daye şima, ez vuna şima ra şit ord. Edelek bedelek bî şa, va daye ma ume, ey, keyf keyf ma. Hîn vera kerd. Verg hîn uca se ken, verg vur pîyorin îna depiş. Ve eyvax, eyvax, hîn biz se ken, edelek bedelek şî. Biz yen kîya, nî edelek, nî bedelek. Bermena, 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 vuna edelekim, bedelekim, şima ça? Kişkalekim, edelekim, bedelekim şî. Vuna ez çira bermena? Boca şina ca heş. Şina ser bun heş, îna kena, kena, kena. Heş yena. Unîyen. Kîye mi xeripna. Vuna bize, bize, ti se ke vuna kîye mi xeripna. Biz vuna ti mi ra vaj, vaj. Vuna edelekim, bedelekim ti dî? Heş vuna wille bille mi nîdî. Biz hîn vuna heş nîdî, ez şina ca lû. Şina ser bun lû. Îna kena, kena, kena. Bun mi xeripna. Lû yena, vuna bize, bize, ti se ke vuna ti bun mi xeripna. Hîn biz vuna ti mi ra vaj, vaj, vuna ti edelekim, bedelekim mi dî? Lû vuna wille bille mi nîdî. Hîn biz vuna la ti nîdî, heş nîdî, edelekim, bedelekim mi heçat, mi ra vaj. Hîn biz şina ca verg, verg iz pila xu zuna, zuna biz yena. Hîn biz şina ca ser bun lû, ez vuna lû. Aqil şî verg. Şina ser bun verg. Îna kena, kena, kena. Oy. Verg yena, vuna ti se ke ti bun mi xeripna. Edelek bedelek. Vuna ti edelekim bedelekim mi dî? Verg vuna wille mille mi dî, mi ve. Hîn biz bermena, vuna edelekim bedelekim mi şî, xîvax, xîvax, xîvax. Hîn mi se ken kişkaleke mi şî. Hîn biz vuna ti yena ma şin ca mala, uca ti şerat ke. Verg se ken? Hîn vuna tamam. Şina ca mala, mala ra vuna, biz vuna, vuna en verg, vuna kişkalekim, edelekî, bedelekî mi verg. Mala vuna, ez korçin ti kena tuş, ez dundun verg iz kena koy. Hîn verg vuna, wille bîlla îna nîben, ez qebul nîken, şima çira dundun mi kena koy? Mala vuna, wille bîlla ti qebul ken, ti qebul nîken se ma îmun ti pirnikin ra umen. Hîn verg se ken, qebul ken. Biz iz gure xu zuna, şina kîye, uca di yo satil îna gird, yo şumî kena, şina cem mala, mala vuna, ey bize, wila ti gure xu zuna, wila mi bîşa. Hîn biz iz şa bî, Hîn mala îna korçûn, biz îna kena tuş tuş tuş. Hîn biz yena uca ra yok dina verg. Verg vuna hey mi mumkune kim rome. Hey ez se kena. Edelek bedelek kon verî. Îyî hîn biz bi şa. Ve edelekim bedelekim mi ume, qişkalekem mi ume. Hîn bi şa şi ce, şi edelek bedelek hu gena şina kîye. Uca edelek bedelek hu ra pers ken. Vuna edelekim bedelekim şima çira verg ra bera kerd? Vuna ma, şima çira îna kena verg? Şima ve hîn edelek bedelek vuna daye ma ça ra zû. Xu boye kerd. Va teq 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 ez daye şima. Ma ça ra zû. Hîn ma bera kerd, verg îna ma da pişna, ma ve, ma hîn se ken? Biz vuna hîn îna bî, biz ma ra unîyen îna, unîyen vuna. Îna estanik iz îta de qedîya.